Cuando veas este taladro combinado, entenderás lo que significa ahorrar tiempo y energía. Lo encontré por casualidad. Este pequeño aparato puede parecer discreto, pero es increíblemente práctico. Con este taladro 3 en 1, no tienes que taladrar primero y luego taladrar. Simplemente conéctalo a tu taladro eléctrico y podrás taladrar y taladrar en un instante. Ya sea que taladres aluminio, cabra, hierro, madera, muebles o paredes, taladrar es pan comido. Increíblemente rápido y eficiente. Después de taladrar, simplemente inserta los tornillos y úsalos. Un taladro manual también puede funcionar. Si bien algunas personas no saben usar un macho de roscar, cualquiera puede usar un taladro. Increíblemente práctico. Y lo mejor de todo, el envío es gratuito. Si te interesa, échale un vistazo.